Nunarsuaq tamakkerlugu innarluutillit ullumi ulloraat. Nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiata suliffeqarfitsialammik ilaatigut nersornaasiipput. Innarluutilik sulisorineqartoq paarilluarneqarsimavoq. Paarilluarneqarpoq, isumagineqarluarpoq, peqataatilluarneqarpoq suliffeqarfiup iluani. Marlunngornermi decembarip pingajuani qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, allamilli aallarniuteqassaagut, Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni filmiliornermut inatsit nutaaq akuersissutigineqaqqammersup nunani allani filmiliornermik suliaqarfinneersut nunatsinni immiussinerminnut atatillugu nunatsinni filmiliortartunut sunniuteqarluassangatinneqarpoq. Nunatta filmiliornermut inatsisaa inatsisartut novembarip 20-ani akueraat. Vi er glade. Filmbranchen har grund til at Nuannaarpugut. Nunatsinni filmiliortartut nuannaarnissaminnut pissutissaqarput. Inatsisitaaq nunatsinni filmiliortartut piukkunnaatilioreersut ineriartorluarneroqqeriarnissaannut iluaqutaalertussasoq nunatsinni filmiliortartut kattuffianni siulittaasup Claus G. Johansenip qularinngilaa. Det har kolossal betydning, fordi Isumalerujussuuvoq. Nunatsinni filmiliortarneq uani aningaasaqarneq eqqarsaatigaara imminut akilersinnaaqqullugu filmiliornermut tunngasuni ataqatigiissaarisarfittaartariaqarpoq. Soorlu filmiliortartut nunani allaneersut atassuteqarfigisinnaasaannik. Nunatsinnimi filmiliornerup silarsuaa maannamut tukallunilu isaasalerlugu piumasaarsorfiusoq Claus G. Johansen oqarpoq. Man har bare kunnet komme hertil. Nunatsinnut immiussiartortut inuiaqatigiinnut tuttussanik akiliuteqannguarnatik iluarisaannarminnik iliorsinnaapput. Taamaakkunnaartussanngorpoq. Nunarput filmiliornermut instituttitaarpat tamanna filmiliortartunuinnaanngitsoq nunatsinnili inuiaqatigiinnut aamma iluaqutaasussaassasoq Film GL-ip siulittaasua oqarpoq. Aammali nunatsinni filmiliortartut pitsaanerusumik atugaqarnissaanik qularnaariinnarnani filmiliornermut ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsinissamut nunatsinnilu immiussinissamik nunani allani filmiliortartunut nittarsaasinermut tunngasuni akisussaasuusussaassasoq taanna isumaqarpoq. Iluatsissappat tamanna aningaasaqarnerulernermik kinguneqassasoq Claus G. Johansen siulittuivoq. For hvis vi får en stor Hollywood-produktion. Hollywoodimeersunimmi nunatsinni ulluni arfineq-marluinnaagaluartuniluunniit immiussilersaartoqassagaluarpat immiussinissaminnut qaammatinik pingasunik sioqqutsillutik tikittartussaapput. Tassa akunnittarfimmiittartussaassapput, qulimiguulinnik attartorataannaasartussaassapput, tamanna kaaviiaartitaqarnerulissutaangaatsiartussaassaaq. Nunani allani filmiliornermik suliaqarfinneersut nunatsinni immiussinermi aningaasartuutimik 25 procentiinik immiussereerneranni utertitsiffigineqartarnissaanik neqeroorfigineqartalersaarput. Filmiliornermut inatsisitaaq ajorisassaanngitsoq Claus G. Johansen oqarpoq. Nunarpulli filmiliornermut institutteqalissaaq siusinnerpaamilli 2026-mi atuutilissalluni. Så det er vi jo enormt spændt på. Taamaammat isumaqatigiittoqarnissaa qilanaaqarput. Ajunngivissumimmi tassa inatsisitaarpugut sinaakkusiisumik 2025-milu piariivittussamik. Filmiliornermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni pingajussaaneerneqarmat 16-it isumaqataapput, akerliusoqarani marluk taasinngillat. Great Greenlandip puisit amiinik pisiortorneranut 3 millioner koruuninik ilassutitut aningaasaliissuteqarnissaq Naalakkersuisunit aamma aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit akuersissutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Isorliunerusuni Piniartunik Ingerlatseqatigiiffiup tapersersuinnarsinnaanissaa ilassutitut aningaasaliissutit qulakkeeriissavaat. Ukioq naallugu puisit amiinik tunisisinnaanissap pingaaruteqassusia ilimagigatsigu ukioq naallugu tunisisoqarsinnaanissaa Naalakkersuisut qulakkeerusussimavaat. Inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Puisit amii ukioq manna tunisat siorna tunisanut sanilliullugit 31 procentinik amerleriarsimasut Naalakkersuisut nittartagaani allaqqavoq. Tasiilami aalisakkerivittaasaq illup aappaluttup qisuusup saavani napparneqarsimalerpoq. Royal Greenlandimi aappaagu aprilimi piariissangaatitamik taamani aalisakkeriviliortitsileruttorpoq, aajunalu iluaniit assilisaq. Aalisakkerivittaasaq aalisakkanik avammut tunisassanik qerinasuartitsiviussaaq aamma Tunumi aalisartunut tunitsiviussaaq. Aalisakkerivittaasaq Tasiilarmiunut toqqaannartumik sunniuteqarluartussaassasoq Royal Greenlandip tunisassiornermi pisortaa Lars Nielsen oqarpoq. Tasiilami suliffeqarfiit arlallit aalisakkerivitaassap piareersarneranut suleqatigilereerpagut, suleqateqarneruleriaannarnitsinnillu kingunerusinnaasumik tamaaneersunit aamma sulisussarsiulersaarpugut, Lars Nielsen oqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Belgiami akilersillutik atortittartut atortittartutut sulinerminnut atatillugu atorfininneq pillugu isumaqatigiissuteqarsinnaanngorput. Taamaalillutillu sulisartutut allatuulli pisinnaatitaaffeqalertut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Isumaqarpunga inatsit nutaaq aallaavigalugu aningaaserivimmit taarsigassarsisinnaaneq ajornannginnerulissasoq aamma sillimmasernissaq soraarnerussutisiallu ajornannginnerusumik pisinnaalissavagut. Tamanna atukkatsinnut pitsaanerulersitsissaaq. Aamma napparsimagutta tapisiaqarsinnaalissaagut. Belgiami akilersilluni atortittarneq 2022-mi inerteqqutaajunnaarpoq. Akilersillutik atortittartut sulisartutut allatuulli illersugaalernerat decembarip aallaqqaataani atuutilerpoq. Oqaluffissuaq Notre Dame iluarsartuunneqareerluni arfininngorpat ammaanersiorneqassaaq. Tamannali sioqqullugu franskit præsidentiat Emmanuel Macron takusaatinneqarpoq. Oqaluffissuaq Parisimiittoq ukiut tallimat matuma siorna 2019-imi ikuallarujussuarpoq. Iluarsartuunneralu akisuvoq, inuit peqatigiiffiillu 340.000-init amerlanerusut iluarsartuussinissamut 840 millioner eurot sinnerlugit tunissuteqartut nutaarsiassaqartitsivik AFP allappoq. Tassa iluarsartuussinissamut 6,2 milliarder koruunit nalinganut tunissuteqartoqarnikuulluni. Oqaluffissuarlu iluarsartuunneqareerluni maanna ilisarnarseqqissimasoq France TV-mit assilisanit takuneqarsinnaavoq. Oqaluffissuaq Notre Dame soqutiginnittunut tamanut sapaammit takusarneqarsinnaalissaaq. Juullerpalaartumik naggasiuteqassaagut. Tuluit Nunaanni ministeriunerup Downing Streetimi illorsuata silataani juulleriartornerani pisarneq malillugu nalliuttorsiorpalaartumik orpik ippassaq ikinneqarpoq. Five, four, three, two, one. Yay! It worked! Juullisiutinillu erinarsortoqareermat ministeriuneq Keir Starmer aamma nulia Victoria ministeriunerup Downing Streetimi illorsuanut qaaqqusat peqatigalugit isaapput. Nunarsuaq tamakkerlugu innarluutillit ullumi ulloraat. Tassunga tunngatillugu nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiata suliffeqarfitsialammik Nuummi Inussivimmi ullumi nersornaasiipput. Assassukkanik saqqummersitsinerit. innarluutillit ullorsiorneranni takusassanut ilaapput. Nammineerlunga qilaatersortartuugama. Taava nammineerlunga sananikuuara qilaat. Innarluutillit sapaatip-akunnerani siullermi nersornaasiipput tassani. Nunarsuaq tamakkerlugu innarluutillit ulluanni nersornaasiisoqarpoq. Suliffeqarfillu nersorniarneqartoq pillugu nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiata siulittaasuata Viggo Johansenip ilaatigut ima tunngavilersuivoq. Innarluutilik sulisorineqartoq paarilluarneqarsimavoq. Paarilluarneqarpoq, isumagineqarluarpoq, peqataatilluarneqarpoq suliffeqarfiup iluani. Nersornaasiineq siullermeerluni pivoq. Tassanilu Pinngortitaleriffik suliffeqarfitsialattut nersornaaserneqarpoq. Ukiuni tallimanngulersuni sulisuusup aalisakkat misissorneqarnikut nalunaarsortarpai. Naatsorsortarpaa oqimaassusaa, angissusaa, atortuilu tamakku Øversteni, taava imaattoq kipisarpaat, taava allattor, taava Pinngortitaleriffimmut kaattarpaat allattorlugit soorlu Øversteni puui længde prøvit. Tamakku databasimi uanga indtasterisuuvunga, tamakkua nuussortarpakka. Nina Kleistip sulisarnini nuannarilluaramiuk ullup affaa sulisaraluarluni sivitsortissimavaa. Sivitsortinnikuuara sulisarnera sungiussigama taavalu tiimerpaaluinngorpoq taama 5 timer, 6 timer ullormut taava. Aamma nuannarivara nammineq sivitsormat sulisarnera. Suliarisartakkanilu allaniit nuannarinerunerarpai. Suliakka taakku nuannarineruakka allat laboratoriamiittut ima soorlu pikkunaaginnaarneruakka kisianni indtasterineq nuannarineruara måleprøvini. Ulloq manna malunnartinniarlugu innarluutillit pitsatuullutillu illulerlugu najoqqaaqatigiipput assassukkanik saqqummersitsiutigalutik. Sananikuuara qilaat. Taamaattumik nuannarigakku meeraallunga qilaatersortartuuneq. Siuleqarama aamma qilaatersortartunik. Nunatsinni inuit innarluutillit kattuffiata ukioq manna misiliutitut marloriarluni nersornaasiivoq. Innarluutillit sapaatit akunneqarnerani Anja Høne Nielsen siullertut nersornaaserneqarluni. Nersornaaserneqartullu maanngaanniit pilluaqquagut. Pisarnitsitut silassamik ilimasaarut tullinnguupparput. Aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, Illeq aallakaatilermassuk isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.